Nupigi breast amana chawba hele. Masigi maramsi breast tissue ki volume da khenaba natraga breast pocket ki size natraga shape da khenaba natraga breast ki unsagi maril chatpa ki sang elasticity khenaba norambasu yai maramsi yamkhre adubu tongan ba machu mamen khandokpa machu ubagi sakti si nupada ki nupini hele maramdi makhoi gi X chromosome si ani yawi nupagina sumna ama khaktani Asigum Muslavina, Makwegi X chromosome Anidugi Manunda, Amana Bera Birika Kragasu, Bera Tangragasu, Lem Hori Bamaduna Maram Oiduna, Amachu Kandopa, Machu Ugasi, Nintina Dumangami. Makwena colorblind, Pak Oidrivasisu, Maram Sinane. Nupigi Dong Sadani Hena, Elastin Yawi. Maram Sina Makwegi Hakchang Hen and Padagi, Tuptok Tupsin, Flexible Oivasi, Hele. Mid Kapatoiba Natraga, Tubugi Changsisu, Nupadi in Pin Hele. Astrogeni Chang Wankalapana, Hal Oiro Eraga, Makwina Mid Kapagi Changsisu, Asum Tugali, Hena Toisele. Nupagiga Yangavada, Bigi Brain Sea, Chada Mapalum de Pictai. Pictures Ragasu, Yauriba Seldi, Chang at Mokmani, Makwigina Karakungsina, Yauzakipatani. Maramsina Nupina Nupadagi, Budhilok Singilamda. Sothaba Sulate Lainatina the ging of Toknaba Yariba, Kirky means Simsu, Nupadagi Nupigina, Mapangal Canvas Karamkahele. Immune system na always in Magi Kongjel C, Nupadagi Nupina, Karakajik Tapte. A single slavina, Changchata Chahiani Homlomdi, Nupadagi Nupina, Sangtan Hingale. Akanava, Mapong Kradadi, Chahi Tararom Hena, Sangtan Hingmasu, Yaudavanate. Mioiba singi kaknatana, orangutan amasung chimpanzee singisu, makwik lava singdagi amom singne hena punsi sangmasi hele. Changchata nupi amana, makwik yakzang da numit kudingi, a chemical masing chamngaga taramngarumdi, tashin nansale. Deodorants, shampoos, moisturizers, conditioners, asinachangba beauty products sa Europe chemical singne. Hoy, makwik sing saya mana, hakchang sokning ay badi oidi. Adubu, kari karamba masal sing yauri haina tigat badadi. Madati Fotabane Migi Wakalgi, Samin Lobo, Sense Detect Obugi, Masigi Indrisisu, Nupadagi, Nupising Advance of Sihele. My Nipagi, Printmanam Kangnam Laga, I Nipasi, Wakalongaitre. Mamma Tassar have a spoke Kangmangam Nupisi, late Avanate. I craigie braingi, sense detect on a Yoriba, brain Sarux data, Makwagina Salamasung, Neuron Massing Sehenmana, Lums data, Makwina Kumang Soxen Boyganidana. Experts in Fungdogli. Jahi kun mataki nupising the sun, Makwagi Aksansi, some good Okatpa, a home basi, a Makal Matela the Mung Lady, Luidri. Kazai, Ngamsum Ku Makada, Tungsin Dunaramba, Matau, Ket Kisaruxing, Puk Kwang Sung Pagan, the Tangtarakpa, Mapam Hongdorakpa, Masung, Walepa, Piriap Lawamadi, short term, Memoriga, Marili never brings Sarukta, Hongla Pasinas and Bahong Basing, La Kadaba the Mung Lady. Konjal Matava Matamda, Makwina Makoigi, Brain Ginakalani Moxi, Mukta Punasne. Marams Namakoisi, Na high fetching Batanatana, Al Ueraga, Na Tatirapi Sangsi, Nipassing the Yamante. Machana Kapaki, Konjal Tab, the Pukukapa, Mama Ibigitaita. Amsung Evolution Madam Oiduna, Makoisi Tumna Pau, a Makoigi Manasi, the Gimatic Sensitive Oi, Singi. Angang Singi Konjalsi, Picna Yakpachingi. Maramsna, Picna Yakpa, High Pitch Konjalsina, Makoisa Trai. Midkap tuan mangami. Nupadagi nupidana, Equigi Laida, Mahau Kanava, Desbatsi, a Yam Niawiheli. Paramsina, Genisi, Makoidan in a Tungani, Sodium si Makoidan in a Yakani Masung, a Kabazavasi, Bakbamloi. Nupising si, Hayang Kona, Tunga Sinagadava, Gargumama, the Sangsinamatam San and Sunduna Labor, Namgali. Adubu, Haujuki in the Makoisi, Kautan Tigale. Ukibamigi, Masak Singbo, Sang Singbo Sakti Sisu, Nupadagi, Nupine Hele. Study Magimatungina, Masana and a Piangang was set being Bissing Sea, Makwina Makwigi, Muslimol Marida, yet Kaitin Gaiba, upon the Piraka the boy Kali, Lowy than a Sufondogli. Anava Kangba China Kangbanga Magi, a Masigi Maril Pan Masisu, Nipadak Nupine Hele. Nupigi Tamoy, heart ki size si, Nupagi heart ki 75% tani. Maramsna, Tamoy dagi ihon toli basingli artery si,
khara khajik khuzili asigum slaibana mihol chongbagi khongjal si makhoidana khar thuzili minute amada humfutra nipan changda khulli nupi singi oina jasin kiba jinjak tumbada changchata pung nipudare lom changi nupa singna sumnai pung kunthram duram tamuk changi makhoi na tabli bisigi maram si makhoi gi chakhau si pikthaba maramna tumhanaba acid puthopgi sang si anthabnani sadharon nupi amana changchata nongmada wahilising kunlongangi machindagi thoi masimukti nipa singdagi wahilising tare lomdi helibani lonely amasung ngangsakpa social interaction ga mari leinaba brain saruksi makhoi na chawba henba amasung samilonda language protein si makhoi dani hena namna yawbana wa hena nganglibani amasung thuna ngangsung gamlibani nupi gi unsasna nupa gi unsadagi 25% di pathai maramsina chahini phunga gi mutungda khuijinba asumna mai nairakpasi makhoi na hale sensitive oiba inganba amasung sagan basisu makhoi na hele Hakchang mapal thong physical amasung pungning wakal gi firei hena mapung marai fanaba samgat sagat pagi tangkak haiti adolescent gi tangkak si nupi oibising yoina anirak thokna lai ani sub gi tangkak si makhoi ni chahini phusa jarakpa swaida thoi hormone sanaba lilada chahini phusda makhoi si wakal le triple sabi machagum maram icha chada pangkhan khanjalaga mathwai hek waba ngahak leragana wakal nungai bugum amoek phawba mutswing si laigani nupi singsi face reading skills haidi mi gi maithong paba ngamagi haithoibasi loinaduna poklei mi gi hakchang gi ingit irang khonchel ge ne mawang dagi mama thwai nungaitre ma se ingon kali mamon lo la haibni singmasi khangali nupi singsi polakpadagi spider lin nam sung atai mahu pan baji ga singsi ki amoi bage tum baithil masada loinaduna poklei yaure nupi oibisingi unsa khrizalan bagi maramsi chada mari fodi nungsanane sunscreen sina da nupi sing masagi chahi yankai sujara padagidi masagi chahi dagi hena ahlois nurakani awawa khang magiling jail stamina ga mari lenaba sajal sunu padagi nupi na 75% di maril pan na sihele matam sang na thakok pagi sang sisu nupadagi nupi na sarung mapalom hantai fit mangaga inchi mangaga gi mkhadle bi nupi singna ngang popsi awang nupi singdagi chayol amadi ngankhat kale miyoi amagi fingerprint yawa amino acid ki changdu test toraga mi du dipani nupi na haibasi khangdok pi ai nupi singsna makoi gi humangda amino acid yaw gi sangsi nipa singdagi saruk anirom hele nupi gi breast amana chawba hele masing maramsi breast tissue gi volume da khenaba natraga breast pocket ki size natraga shape da khenaba natraga breast ki unsagi maril chatpa ki sang elasticity khenaba noram basu yai maramsi yamkhre adubu pakning idea oide masi nupi kuning makine